Hello Misingém, ngo appíngém kumpasudung, ngo Rakesh Morang. Ngo siro rokompé vlog sém bonaidung. Siro rokompé vlog bonainamdok karondém ngo lubiyé. Réngam nolu video sém skip mapé katíl lutoka. Odokké séko séko ngok channel sopé anu anupé gíaduji ngok channel dém like, share, comment, odokké subscribe líkbilang. Ngo supak lalen poyé, appíngé kangkílai dangnama sé parcel dé. Sé packing lamatak, kapé iyé song. Sé ngo stand ém order takai, sé stand dé. Oke sé, oke. Paksam elík takbo. Odokké sém séhin. Katoka. Séna ngokké parcel dé. Kapé idagaji réngam nolu comment box so jonai líkbilang. Ngo ma papa ma lulíkka. Hém order tegamna. Ngom order bitak. Odokké sém araisin molaru sé. Kato. Aipé araida. মোৰ কাৰণে ইমান দীঘল প্ৰয়োজন নহয়, তথাপিও মই কিমান দীঘল হয় এইটো দেখাব লৈছোঁ। Aipé udak kangkíto, ngo mapíngé latukuma títunggelam. Sé, এইটো araida. মোৰ আজিৰ দেখাবলগীয়া বস্তুটো এইটোৱে আছিল। Supak ngo léngkantobo, odokké ngo silok video dém sogolo mépoyébo, odokké kapé idagaji stand sé réngam nolu comment box jonai líkbilang, odokké séko séko ngok video sém kala duji, like, share, comment, odokké channel ém sin subscribe líkbilang. Ha, débong réngama. Pak, masi takubo. Bye.